batuk-batuk makan es krim? Jadi ceritanya kemarin aku tuh lagi batuk-batuk guys. Tapi aku kepingin banget makan es krim udah kayak orang ngidam. Tapi tiba-tiba Kamu lagi batuk, jangan makan es krim. ya. Kamu mending jualan es krim aja. Kok aku malah disuruh buka toko es krim sih? Aduh, aku jadi tertantang ini guys. Ternyata ini adalah toko es krim terkecil yang ada di dunia guys. Oh, kalau bisnisku melejit aku bisa jadi orang kaya ini guys. Begitu kalian buka, kotaknya itu bisa dijadikan tempat jual es krimnya guys. Kan ada penjaganya juga nih. Es krimnya ada 4 macam guys. Dan bentuknya gemes-gemes banget kayak gini. Tinggal kita taruh si Bunny dan si Jogi. Dan jadi deh toko es krim paling kecil di dunia. Kalau rasanya kayak KitKat gitu guys. Jangan lupa follow buat konten menarik lainnya. Dadah.